Atenas, así que venga hacia acá y colabore, porque queremos ayudar a todos los animalitos desprotegidos sin hogar para que ustedes tengan la oportunidad de venirse a apoyar y a colaborar. Recuerde, estamos acá ofreciéndoles un nuevo hogar a esos animalitos. Venga, colabore, porque entre más seamos, más colaboramos. Híjole, qué bonito, ¿verdad? Un saludo para todos y también para mami y papi allá también que están allá, ¿verdad? Dile que mi mamá también la ve en televisión. Así es que a colaborar, todo por un animal hoy rescatado. Animalitos de Atenas, conejito escondido, ¿verdad? Y además colaborando todos, a colaborar, que esto es de todos, ¿verdad que sí? Hasta luego, nos vemos. Oiga.